Баланың көзіне зер салып қараңызшы. Ол кім болса да, қайда тұрса да, әрбір бала балалық шаққа лайық. Дәл осы үшін ЮНИСЕФ бар. Ол күн сайын 190-нан астам. Әлемнің ең қиын түкпірлерінде қызмет атқарады. Және жетуге аса қиын, бәрінен де көмекке мұқтаж. Үлкен қатер төнген, көмек көзінен бәрінен де алыста қалған балаларға қол ұшын созады. Бізге қосылыңыздар. Әрбір бала үшін.